Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Septembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor. Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagir sordar goto 2 hafta age Mongdur mazé aiccé de híanor hóbor no niyole Mogor cupiyare accíl. Goto hoddin age Muncure mosojid kúli dibolla Rohingya ókkolore mosojidor bútore uggúa mitin goijjé, zibare loiyare duniyai borot e zalem Mog bagiye beci dhoilla kahani ókkol gorer. Héçe bútore hé hóbor battiri iín midiya, social midiyat aái baade goto 18 tarík, 19 tarík binna 4 bazde tunor mazé Mongdut uttor adde doine ze zaga ókkolor mazé Mog bagir gáñthi ókkol asé, adda ókkol asé, iínor mazé Y-12 ekkán jet pilin ziyáne location ókkolore kemera goré, yárfore jasusi goré, héndilla takriban 2 din foijjonto dinor mazé duibar tinbar goríyare gúrafira goijjé, ar honomikká bum tum no mare. Ar e zalem Thomiyo Nainga ehón foijjonto Mongdut ar Busidongor mazé Rasidongot hon elakat asé, yián pakka gorí maincé no zane. Ar ehón foijjonto military council hókumotottú híte Mongdut asé de yián hóbor fai mottor thaimor uore hítar talacor mazé lagatar raitot dinot hoyekbar gorí goríyare e jet pilin híane talac gorát accíl bóliyare yó elakar report zana giyé. Aró ehón foijjonto asé de Rohingya ókkolottu aró oinno ziín Mog pablik ókkol asé, ítarattú yó hálot iín dekí baade beca beci dhor ar hóuf foida ói giyé bóliyare yó elakar local report Mongdu Daily News ot lekké de ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagir sordar Thomiyo Naingaye goto hailla Irrawaddy midiyar mazé ziba interview diyé takriban 34 minit foijjonto, 34 minit fán sirif Rohingyar mutallek hotábattára hoiyé, ar hás gorí Rohingyar freedom fighter ar Rohingyar hátiyaror dhai ókkolor barir mazé zendilla mone hoó héndilla jowab ókkol, sowal ókkol ar mozak banaiyare ziyán tuhumot, ilzam ókkol lagaiyé, héçe honíkkoré no cuçé ar honókkan hotá yó no cuçé. Iínor mutallek zedún e zalem Mog bagir midiya ar Bormar midiya, NUG r, NLD r midiya, iínor mazé goto hailla foór lóti lagatar hóbor iín baade oinno honó hóbor nái, ziyán BBC óti, Irrawaddy óti, aró mochúr midiya ókkolor mazé. Irrawaddyttú aziya yó arekkán lekké de hóbor, ziba Thomiyo Naingaye interview diyé, interview mazé Arkanor uttoror hissar hálot ókkol ar ziín Rohingya ókkole hátiyar dóijje de dhaiyor hál haliyot ókkol boyan goijjé, iínor mazé beci dhoilla propaganda ókkol interviewr baade midiya, social midiyar mazé soler hoiyare aró ekkán mozak goríyare hotá hoiyé, fúañti aró hoódde ki fura hafta solibó interview ibá part 1, 2, 3 hísafe, hén hoiyó elan ókkol gorédde asé. Motolob, ehón foijjonto Mongdur bordaror mazé Mog bagir torfóttu security ókkol barái dibó, ar hás gorí mustokil bordarolla fóuj banaibó, bordarore mozbut gorí kontrol goríbou hén hoi ziín hotábattára ókkol Thomiyo Naingaye hoiyé, iínor uore lagatar Mogor midiya ókkolor mazé lagatar tulát asé. Ar zalem ókkolottu ekkán hásiyot asé de, misá jútha hotá ekkán hoilé etún foijjonto híanor uore kucíc gorát táke, zetún foijjonto hían sóihi banai no fare. Yá yó e zalem terrorist Mog bagiye ar Mog bagir midiya, Bormar midiya ókkolor mazé ziín Rohingyar hátiyaror dhai freedom fighter ókkolor uore ar Rohingyar am pablik ókkolor uore beci dhoilla propaganda ókkol gorér, tuhumot ókkol lagar. Iínor jowabor mazé Rohingyar torfóttu honókkan héndilla mozbut ze sowalor hé jowab dibolla bóliyare ehón foijjonto honíkkottú kucíc ó no gorér ar zorurot ó no buzér. Kiyólla Rohingya ókkolottu ekkán hásiyot asé de, ze ziín hoibó hoók goi, zendilla goríbou gorók goi, honó forók no fore, híin hailla binná fúrai zaibou goi. Hén hoi ze honó musibotore thukurai de de, ze honó perecanire hawat fú di fele de hásiyot yían asé, ziyánor zoriya musibot, perecani, ocánti iínore fali fali dhoóñr gorí baade lasottu hañdi rañdi foórai fele de hésiyot yían asé de. Yárfore arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé ze hálot ókkol Mog bagiye gorér ar interview ókkol der, statement ókkol niyalar, iínor uore Ruáingar torfóttu honó juab nodileyó, mogor endila hodún manúic asé, hás gorí Bormá ók, oinno dormo ók, hítara sóal uán gorédde, e zalem Mog bagir sordar Tun Min Aingeye galor fáçattu zendilla aiyé héndilla hotá ókkol ziín hoór, híinor juabor mazé NUG liyaré taallukot rakéde uggúa U Pe Thaung hoóde hítar torfóttu uggúa intarviu diyé, intarviu íbar mazé foila cúrut hoódde Tun Min Aingeye hoódde ki, Ruáinga hísafe Ruáingar mosola Arkanor mazé honó ottót hál noóibo, kiyólla Ruáinga hoóde híba Bormát Arkanor mazé nái hén hoiyaré ziín Tun Min Aingeye hotá ókkol hoór, iínor juabor mazé aró hoódde, zendilla fottí zonottú nizor namoré dóron, nizor namoré rakón, yián hók asé, héndilla Ruáinga ókkolóttu yó Ruáingar nosóli nam, Ruáinga de híyan hoónnan tarár hók asé. Híanoré honíkka rukí nofaribóu, rukíbar hók honíkkottú nái, tottú yó nái, mottú yó nái, hén hoói hoiyé. Aró hoódde, héndilla aró hítarar buniyadi hók, insáni hók, iínoré yó honíkka inkar gorí nofaribóu. Ar ehón foijjonto hítararé toslim gorónnan yattú aró munaseb ar kessú ham ói nofaré hén hoói juab diyé de yiáno hóborot leikké. Aró endilla Tun Min Aingar hotáre tonkid goríyaré hoódde ki, ehón ehón Arkanor mazé siríf Mog ek zati loiyaré honó ottór mazé Arkanot azadi yó noaibóu, ar Arkanolla Mog bagi ham gorédde yián kamiyab ó noóibou, kiyólla Mog bagir ham siríf ítara ek zatiré mani lodde ar ek zatilla ham gorédde, baki oinno nosóli gurúf ziín asé, híin beggúlunoré zulúmor tole yó raikké ar hítararé inkar ó gorér, hén hoiyó bicí dhoilla tonkid ókkol gorér. Yar baade yó e zalemor sordar Tun Min Aingeye lagatar targínte hoóat ó asé, gorát ó asé, honíkkor noó fúner, noó maner, endilla hálotor mazé asé de yiáno ehón solédde hóbor ókkolóttu zana zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagir midiya Naranjarattú aziya arekbar propaganda gorá cúru goijjé, zeéñtte Ruáingar fridom faitaror torfóttu goto 3 din age laráir vidiyo adde laráir mazé Mog bagi dóra foijjé de vidiyo niyalai baade elan gorí baade Mongdur uttore ar Busdongor uttore lagatar larái mukabela ókkol óat asé bóliyaré Ruáingar fridom faitaror torfóttu dawa gorát asé. Híanor uore ehón e Mog bagir midiyaye arekbar ilzam ókkol laga cúru goijjé, hoóde goto 2 din 3 din age 16 tarikor din ekzon Mog bagir membor ar ekzon Mog Meyo farar. Ehón ítara bodhar elakat murar mazé tarár hame gas bac haçibólla yá oinno hame giyé dé thaimor mazé hítararé goto 19 tarikor din Ruáingar hátiyar wala dhaáiye dóriyaré kotol gorí felaiyé dé hían elakar Mog ókkolé report diyé hoói zútha noóiya ilzam diyaré arekbar propaganda ókkol gorér. Ar híanor mazé ehón ehón ítarar talacot ar hítarar malumatolla bóliyaré Mog bagir torfóttu bicí dhoilla dhaái ókkol híkka Mongdur uttore bodhar elaka ókkolor mazé zar bóli yiáno local report zana giyé. Tarfore ehón ehón solédde hálotor uore baáror dec ókkolor kessú hóbor. Foila hóbor ede, goto hoddin age Kotoror razdán Dohar mazé e zalem Israile dhámaka gorí baade lotiyaré ehón duniyai bóror mazé lagatar boro boro international hálat ókkol ekkán baade ekkán óat asé. Ehón ehón arekbar Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu ziyán Afganistanor mazé asé dé Bagram Air Base Amerikar bout bosór foijjonto accíl, zeéñtte Afganistan independent azadi fai giyé goi. 20 bosór baade Amerika háriyaré wafes giyé goi. Ehón Donald Trumpor torfóttu e Bagram Air Base yían dubara Amerikaye kobza goríbou hén hoói Donald Trumpor torfóttu mon goçok diyé dé boyanor juabor mazé Afganistanor wazire hárijiyar torfóttu juab diyé dé, zendilla yar age Amerika ekbar cíkosto hái giyé goi, héndilla dubara arekbar aiyér dé óile arekbar cíkosto háibou dé asé dé, ar honótor mazé Bagram Air Base Amerikare wafes nodibou, ar honótor mazé Amerikare Afganistanor mazé dakél óito nodibou dé yíanoré duniyar muntu alol elan elan goijjé. Yárfore aró honíkkor hímmot nái dé Afganistanor mazé hámla goríbolla, ar zodi honíkke hímmot goré dé óile anjam ó fúañti yar agor dóilla óibou dé hén hoói juab diyé. Yárbaade arekkán hóbor, Fransor raza Macronor torfóttu ehóno lagatar elan gorát asé dé, September or mazé UN Assembly óibo de híbar mazé takriban 10cán foijjonto European dece Folostinore dec hísafe toslim goríbo de yián 1967or border muahida mutabek gorí zaibo. Yárfore aró Fransor torfóttu lagatar elan gorát asé de ziín boyan ókkol Folostinor himayotor mazé bicí dec ókkol, hás gorí European oti ar Australia oti ar oinno oinno dec ókkol lagatar bicí boro powerful himayot ókkol Folostinottu hásil ór, ziyánor uore Israila fool ói zargói. Yar bade arekkán zoruri hóbor, zendilla Pakistan adde KSA defense muahida gorí baade ehón Pakistan loi aró hoyekkán dec ittifak ói defense muahida goríbar toiyari ókkol gorédde héçe Dubai, Turki, Kotor, aró Misir endilla dec ókkol. Ar ibáre ehón foijjonto duniyair boro boro hóbor mutabek zibá Kotoror mazé Muslim Umma, OICr Islami dec ókkolor mitin óiye, híbar mazé hoyekkán hotá fas óiye de éçe bútore ekkán ehón zibá Dohar mazé e zalem Israile hámla goijjé, ibá duniyair musolman beggúlun ittifak óibar din wokto dhaka aiccé de. Zodi nize nizore basaibálla buli ar kessú nogorédde óile aste aste beggúlun Israilor kobzat zaibói hén hoi hamin kamiyab óibolla yá uggúa duniyair musolman fouj yá noóile uggúa Arob fouj toiyar noódde óile honó faida nái, sirif muzommot gorí ar mitin gorí, ar zodi ruká foredde óile Israilore zoldi amolot aníbolla. Yiánor uore aste aste ibá foóila muahida soler hén hoiyó duniyair boro boro hóbor ókkolot leikké de ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.